ka nga adan sa balik kadyak tay inkain sukat sa eken panusa di ikain subat napunto nga ayan pusog laet pitasugat abges ken sa daang iturak ka lang amin di panusa apay ngamin na di ka malipatan di inoran oras ka di atato'y kaungan lumpay nuing kulmong minsukat mo di sabanin sa mini ayan-ayan in kaman in wapsi di ka malipatan apay ngamin na di ka malipatan di inoran oras ka di atato'y kaungan lupay nuing kulbong minsukat mo di sabanin sa mini ayan-ayan in kaman in wapsi di ka Alaliyain na hinapalabas kaya't kung asika ken malipatan lupay sika imo na nga ayan ken nakarig na at iti kinadamsa tuwang mo kilakuma o biyag ko sakbay anak daton ka tsakuman mi analilaw balikas mo paspasig nga upang ketawan na tungpal kadagiti karikarim panawen itanem kan ken lagi panawen nen sukat ken agluni hawan pasen mo pusuken naken baru nga ayat inlakon sa pulen nukas bilang agsublikan tu kaniyak di ka nawaten awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas nuwang mo lakuma o biyag ko sakbay anak daton ka tsakuman pinaalilaw balikas mo paspasig nga upaw ketawan na tungpal kadagiti karikarim panawen itanem kan ken lagi panawen nen sukat
sugat ket agluni. Awan paset mo puso ken nakem, baru nga ayat inakon sa pulen. Nukas bilang agsublikan to kaniya, di ka nawaten awanen panagayat ko. Di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas. Panawen itanem kan ken lagi, panawen nen sugat ket agluni. Awan paset mo puso ken nakem, baru nga ayat inakon sa pulen. Nukas bilang agsublikan to kaniya, di kan awaten awanen panagayat ko. Di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas. Ilimiket na isul suline, panbantay tiin ka matanawan. Isuti kay kayak ko hapagyanan, naisuti na kaiyanakan. When agpaisong ano agbiyahe kami, aglagto agtaltag tilugan mi. Masapul na piksa ti makina, natut kisangat nga kalsada. Ipagnaan kita dongalik kao, gobyerno umay kayo kat tumulong. Kamasulbar ti dawat mi, problema mi umayo kuma aksyonan. Dakhan at kiti panagyaman mi, opisyales nga agserserbi, adagiti ado nga sakripisyo. Mangitumpal ka nagpirok iti pundo, kalsada umaket pumintas. Tapnuin kami mapatas, ti agbiyahe naginawa ken nakarelax. Hay saan kumamet nga agrigrigat, ngem adamet kiti sa kabasi.
Panagduras ka po ag sangpet nga project. Pantayan tapno saan nga makupit. Taray to'y ket pagsayaatan. No adta ti maobra nga libre. At damat timpuyog ti umili. Uray no awan ti tangdan mi. At ti tinulong kami matlatta. Isunga uray at pumanaw. At dantutiin na pagsublian. Kamayat nga talaga dito'y ayan mi. Uray no kunada nga adayo. Hanayon nga ibagani nanang ko. Anak ko, tim ko maliplipatan. Uray no, sa dinut pakadanuna. Lagi pen to'y lugar ang nagkapuang. Lagi pen to'y lugar ang nagkapuang.
Asisya Nati ayat Bumbungwen Ilalain Aging gana Tungpal tanen Karim kay kanya Adin to Ulus marsaan Binukit Tangayan Napnuan Kinapusaksak Masaksakan Unay daytoy puso Mumalag lagi ka Imanaw kalatan Adi nagpagpagada Asinupay Kaduwak amang ituloy Dagiti arapaapta Napukawen Kawanen ser-serbina Karim kay kanya Adin to Ulus marsaan Binukit Tangayan Napnuan Kinapusaksak Masaksakan Unay daytoy puso Numalag lagi ka Himanaw kalatan Adi nagpagpagada Asinupay Kaduwak amang ituloy Dagiti arapaakta Napukawen Kawanen ser-serbina Sikat iamin ko Kenliw-liw to'y busok Ragsatin sang bay mo Adinto ang mudo Inggan at tumpalbiag Daytoy ngayan ayan
nga puno nga yatim paay mo kaniya nalawa nga tawin ta nagbaetang saan nga isut lapeda sa ngalen tani aya sapay ta dumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiag nanayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng tiag kuwan sa bali agmay saka mauyos man tuy biyak mamati ka kung makaniyak biyak ko ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno sapay ta dumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiag nanayon ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biag kuwan sa bali agmay saka mauyos man tuy biyak mamati ka kung makaniyak biyak ko ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno si kalaeng biyak kuwan sa bali agmay saka mauyos man tuy biyak mamati ka kung makaniyak biyak ko ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno sapay kumabiyag ko taimdenga unoy tuy agayat ken ka sunataan na igamer iti aya anagtaod kaunggan tuy puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napaka tuy puso Henrik na Jakaya amapu
mapukaw ka din na si kalaeng di inay-ayat ko idi ita ken tiyag na nayon si kabyag ko't magkaigapon nuapay naragsak ti lubong ko si kalaeng di inay-ayat ko si kalaeng usal dato'y biyak ko napatek ka dito'y puso when sika dinay-ayat ko langit iti kayarigak ken ka wen sika di nararapa ako napateg ka tuy puso kenrik na jak kaya numapukaw ka din na si kalaeng di inay-ayat ko idi ita ken tiag na nayon si kabyag ko't makaigapo nuapay naragsak ti lubong ko si kalaeng di inay-ayat ko si kalaeng usal dato'y biyak ko napatek ka dito'y puso when sika dinay-ayat ko napatek ka dito'y puso when sikat dinay-ayat ko when sikat dinay-ayat ko Muasagot ko ken ka jak tu baybayan ti ayat ku ken ka tanakay lakasa dito'y puso barik nag-addan tun waya-waya masupapakan ti isem dagidi langen magyungan naglasat dito'y parukong ko lulwak nagari mayang o biyak ko pumanaw akong biyak ko dita sidong mo sa pulek ngeten na kay karyak alubong agyaman na ken ka taubaw ngayat mo ngain pananam mo kaniyak o biyak ko ngain pananam mo kaniyak o biyak ko
tinapudno ken natarinaw ngem inkulbong tuy puso ket ka sinugatan pinilit kong ang inliwliwang sa emdit ko'y kaunda ket inawa kuwasaan ka para kaniya no anariga idi mangliba no bay pilit ko na iwaksi lagi mo ang sumli dagidiin palang amo nga ulbin ken bahi ket inawa barukong ko gasmay sa apuris narigang idi manglima sa empty naglabas dagidi panaging bubulse akin ka nain ka ng lipa jak man lang maiwaksi lading titulik na ay nagriga itiyak-iyak ng may maysa nagulit ka naranggas ken naulpit ka mananggalilaw mananggirumen ken mananggitulbo